Ang Tingog nin Barangay, programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yogit sa Tingog nin Barangay. Alright, marheda pagkaaga po sa Sento Gabos. Welcome din sa programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko dyan in Biyernes sa Abril 25, 2025. Ini po ang 1FM 88.3 simulcast over DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Duman sa mga parantabay niya to, mga drivers, good morning po. Sa mga birthdays ngunyan, happy birthday, maligayang happy birthday na sa Sento Gabos. Sa may mga kamatian, Gate Wilson, kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Kaday po nin pinagmamati na anuman na kamatian, katibaadan sa sendong mga hawak. Mentras na nakatutok digdi sa 1FM ngunyan na pagkaaga. Tingog din Barangay, sundong alas 8. O sundo kitang alas 9 ngunyan ha, na mag-iribadan digdi po sa programa. Wala lang kita nin 12, 1, 2, 3, 4, 5. Disisiting aldaw na sana. Disisiting aldaw na sana po tabi maraman tanakon sisay. Akon sisay an manggagarana. Sisay po ang magkakapirerde na mga kandidato. Yan po eleksyon na. Ang problema nagpapadagos baga so online voting as ISO ano yan pagboto kan mga OFWs ngunyan may mga reklamo talaga. Day masabutan taday po nin ginigibong lakdang ang Comelec tasibot mandigdi sa inaapod na ano yan, inaapod po tabi na issue kan vote buying. Issue din vote buying. Anyway, urat yan pagrulayan ta sa headlines kan sa tuya na mga bareta ngunyan ang Public Employment Service Office o PESO albay may job fair na ikinasar po tabi sa Labor Day sa May 1. Climate Resilient Agri Practices ipinartik ang Department of Agriculture digdi sa Bicol. Then siyempre kadakol pa po na mga issue digdi sa satuyang palibot lalo na po tabi ining malala yung fake news, no?
Maski sa mga survey malalaon. Malalaon. Actually, may nagpasalamat na po na politician digdi sa 2nd District po tabi. May nagpasalamat na, salamat na sa suporta. Day kano'y magpasalamat ta. Ang survey dayan kabilang sa botohan. Survey pa man sa na iyan. Malay mo kun sa mga alipuris mo man sana so na survey siyempre sa imo talaga yan. iyo po dahil na mo na tapos ipopost pa mabayadan pa sa Facebook. Dahil man ki nakakasiguro ko yan ito sabi ko nga ni Sendo po, maging kuwan lang kita, magpasalamat kita pag tapos na ang eleksyon. Kung nanggana na kita, di so be it, okay na. Pati ang mga di dapat na magpasalamat may mga boto man yan, di man masisiro. Diba? Maray ko ang boto mo. So, sa ibong 200,000, ika-uno, ikasa na nagboto ka sa diri mo. Pasalamatan mo sa diri mo. Diba? Pero ang gabos na kandidato, may gusto man ka na magboto. Minsan may nasa sala, minsan may supporter man talaga. Parehas mo man ang mga taga-radyo. Kami mga taga-radyo, may mga kuwan kami, igwa sa muya po ng mga loyalista man. So mga nakantabay pirmi sa muya, pinag-abangan sa muyang programa. Tapos sa mga dai, sa mga dadangog sana sa tuya sa radyo because gusto makamarites tapos iosip sa kuan ko na no. Pero anyway, sabi ko sa Indo kan inot pa forber pa po sa campaign period o maski dai pa ng campaign period, sila sabi ko baga sa Indo na ako magiging kuan ako ngunyan sa radyo. Kung ano po yung dapat nagibuhon kan sa rong taga-radyo, yung broadcast journalist, yan ang gigibuhon ta. Maging fair kita, maging patas. Kaya baga sabi ko sa Indo, pero daya ko makuan sa Indo, daya ko ma-endorse nabutuhan Indo dito kung sala bagaan sa kuyang pagtubod na kamo pwedeng maging leader. Sa kawasan ka ngaya si Idol ngaya, iyo ngaya ang sintiram na butuhan da ngaya. Ako pa sunabasol. Ito pala ngaya maabason niya. Maabason pala ngaya yan. Anyway, sabi ko sa Indo, pumili daw kita nin leader na sudaiman po nindigta lamang, no? Makasupog. Magpili kita nin leader na day po tabi nin dangog nin korupsyon. O kung igwaning dagog din korupsyon, adalan takon, totoo ba na siya korap? Totoo ba na siya korap? Iyan ang dapat nagibuhon ta. Because, kita po, yung sa tuyang obligasyon na magboto, kailangan kita nin obligasyon po tabi, o yung diretsos na magboto, magpili din leader, dito pagsayagon yan. Because of money, dakula so sa ibong itinao, yaon kita dyan. Sala po. Sala. One, forber kita magpasiring dyan sa isyong iyan. Forber kita magpasiring dyan sa isyong iyan. Tabi. Pag, ako Bicol may mga survey naman ngunya na nagluwas, even national. Digdi sa local, may survey man na nagluwas na number 1 na palan. Digdi sa kuan. Number 1, so ako Bicol. Siyempre, digdiyan sa local, number 1. Tapos, tabi, sa national, I think number 3 or 4, siring kayan. 131 yan sa balota 131 sa balota. Tabi. Sabi ko nga ni, pasalamatan taman sa mga talagang nakatabang. Sa mga nakatabang, pasalamatan ta.
siring kan ako Bicol. Okay? So mga dai, natatama suporta ka mo kung dai man talaga nakatabang eh. Di ba? Sige, anyway, so sabi ko sa Endo po, ining bagay na ini na sa tuyang pag-urulayan, mga pudan ko na kita, bago iyan, gabos, pangapunan ta po sa mga barangay officials, taaram nindo, mga barangay official, sa totoo lang, iyan talaga yung makinarya kan sarong politician. Supporter kan politician, mga kapitan, kagawad, mga BHW, so iba pa po tabi na darakulang leader. Lalo na kung kamo po kapitan or kagawad. Dahil nanggad kamo magibunin lakdang po na ikakadagit kan tao, lalo na kung may mga caucus ini po na mga kandidato. Halimbawa, kung kalaban mo so yaon dyan na nagkakampanya, halimbawa mayor, kalaban mo, pabayaan mo sa, tugutan mo yan po tabi, dirits iyan kaan, tapos iyan na mga pasilidades kan barangay, lalo na pavement, mga covered court. Maski yan, tabi, proyekto kang kongresista, alam mo, kalaban kang kongresista, mantang iyo po yan ang binugtak na project dyan, pinunduhan iyan po, tabi, kan tawo sa barangay. Tayo mga pinundun nga ni Kong, day po, sa insi kong nagkuang kwarta, di ba sa buwista, gabos? Kaya tabi, igwayanin mga diretsos na mag-meeting di abanse, magpasiring dyan, dangani na mag-meeting para po sa sendang mga plataforma, ngunya na kampanya. Kung daiman, nindo yan tugutan po, baka mabugta ka mo sa alanganin, pwede ka mo tabi na kasuhan o ireklamo sa DILG. Sa DILG ka mo ireklamo, taram ta po tabi na kitaan mga barangay official baga, igwayan din loyal, mga loyal iyan sa konsensin na nagtabang. Konsensin na nagtabang, loyal po tabi yan. Ngunyan, ano po tabi ang dapat nagibuhon? Anong dapat nagibuhon po tabi? Kung nagpaaram sa ito, sa siyempre, alimbawa ngaya, digdi sa rawis, ma-house to house sa sarong mayor, alimbawa, lado po ni BM Hisham Ismael for mayor, o kaya man sa grupo ni dating Mayor G. Rosal, maduman sa barangay. Ngaya kaptabi, mapaaram, ngaya kaptabi, pwedeng makagamit kan barangay pavement nindo ta, makuang kami. Kung day ka matugot dyan, pwede ka mong kasuhan po. Ireklamo ka mo sa DILG, madadali po tabi ka mo. Kaya pabayaan sa nanindo. Ang tawo, lalo na kung gigipito nindo ang tawo, magigiripitan kita ng tao na tamiling so sa ibong yaon digdi, tapos so barangay official sa ibong, so tawo, day mo na po paatin din ron dyan sa mga caucus na yan, sa mga meeting di abanse. Maraot po yan. Imbes na nagkikrear ka kayanin suporta hali sa iba na makuha mo pa po tabi, tabako man gabos na tawo sa barangay, bako gabos na tawo sa barangay tabi, tubod sa pinagdadara nindo. Ani ba nga ni yan? Mas dakul pa so kontra sa indo. Madadagit sa indo yan. Ang magiging sistema lugod gaan, babaluson ka mo pag eleksyon, ira kang kandidato nindo eh. Baluson ka mo ay, pagol mo yung kapitan. Abo mo nga kami padumanon, o oning yan bubutuhan eh. Dahil mo yung bubutuhan. Iyo po ang nadadagog ko Iyo nadadagog ko. Kaya tabi ibitaran nindo yan, ibitaran nindo yan, taigwa kita nin problema dyan. Dahil ka mo nakakatabang sa kandidato nindo, kundi pwedeng makaraot yan sa kandidato nindo. Mararaotan bot kan tao na gustong makadangog eh. Both parties po. Ang kada partido dapat na gibuhon po tabi nindo yan. Pabayaan nindo na ang tao po magdangog kan plataforma. Because kung nata kita igwanin
eleksyon po tabi, gusto ta na maaraman kung sisay ang susunod na leader na ikakaagta diyan sa syudad or sa munisipyo or sa kapitolyo or sa kongreso po. Na ikakaagta diyan na igwa po tabi nin marhay na plataforma di gobyerno kung igwa man. Iyo, pabayaan kasinda na magdesisyon. Ang diskarte, pangabot na sa nakan last hour. O taaram taman po tabi digdi, sabi ko ni Sendo, dahil ako nagtatago digdi na natatapagpratagoon ta pa ini na pag last hour talaga, 3 days before election, nagrelabo ka na ng kwarta. Natural yan, depende, bala na kamo. So, alimbawa, kampukan kandidato, kung gusto nindong gumana, nasa diskarte nindo yan, kung dakulaan ni tatao nindo. So, mga tao man na gusto, kung arin ang dakulang kwarta, duman baboto, bahala kamo sa buhay nindo. At the end of the day, kamo naman po ang mabasol because, pagabot kan oras, dahil man talaga kamo tatabangan kaan, pagka pangdanggana, dahil man kamo tatabangan kaan, tabinayada na kamo. Di ba? Taan realidad, di ta pwedeng taramon digdi na day po nangyayari ang vote buying. Kada eleksyon, may vote buying. Kaya nga nagigiulok ako digdi sa disposition kang Comelec. Grabe ang disposition kang Comelec. Pigparatiran ninda so mga kandidato na nagkampanya na naunin may tinaawan nga may naghagad tinaawan. Simplehon yan eh. Alimbawa nag-agad sa tao, may meeting di abansi na hiling na picturean. Bako man gabos tinaawan. Kumbaga po, bako man kung isipon mo, bako man ito po tabi abot baying talaga. Natabot baying bayong alimbawa ako ang kandidato nag-meeting di abanse. Tapos, may nagrani sa kuya na tao na naghahagad din pang bakal ki bulong sa kalintura or sa sipon or pamasahe. Tinauan ko, napicturan mo niyan. Ipinadara sa Comelec. Vote buying ba yan? Vote buying ba yan? Ang Comelec kasi, parang ang gusto ninda, so malinigon sinda na po tabi so pinakamaurag mo niyan. Ang dahil na babantayan kang Comelec, ang tunay na vote buying, tulong aldaw po o sarong simana antes ang eleksyon, iyan po ang vote buying. Iyan ang dapat nabantayan nindo. Iyan ang dapat nabantayan nindo. Tabako lang po iyan sang katos. Ribo-ribo po ang pinagtatao sa kada botante. Abir daw, kung gusto kang Comelec, kung gusto kang Comelec po tabi na mapara ining vote buying, magpakaag na kamo sa kada kampo kang kandidato. Mapakaag na kamo ng tao sa mga leader kang kandidato because sa laog kang tulong aldaw yan, pagdududahan mo na kung nagpipirila ang tao eh. Nabawal ba gayan? Bawal ba gayan? Magpirila ka mo nin doong aldaw bago ang kwan, bawal na mag-transport nin kwarta. 500,000. Di ka na pwede. Di ka pwedeng mag-transport po tabi nin kwarta na mananggatos. Maningkwinta. Kung bako ka manegosyante. Ibaga, ang problema ganyan po kan marinatabi manong Ted. Ang problema kaya ganyan kang Comelec, nakapokus sinda sa mga kalaban ninda. Yan ang totoo eh. Bako na, ang Comelec ganyan, bako na sa Comelec na arog ka ito. Sa lokal iyo. Sa lokal po iyo. Di ki problema. Pero digdi sa, lalo na so, di ko masabutan, si Chairman George Garcia, awinda. Dahiling mo naman po tabi ang mga desisyon nindang dispalinghago. Di ba? Vote buying palanso.
nagkampanya so kandidato, may naghagad na picturean, naghagad po tabi so kandidato na hirak. Tinawan kisang gatos, pinicturean, but buying na. Sukos order ko niyan. Sukos order. Makauya madi. Sa party list. Igwa ki party list so PBBM party list BBM party list. Disqualify po kan Comelec. Tan sabi, dahil man daw po nin representasyon talaga sa marginalized. Abid no, adali daw nindo po ini mga party list tadigdi. Di na ako mataram kung sisay. Party list kan mga promotor, sisay po an, abid daw. Kitang mga riders, may party list kita. Sisayan party list, sisayan ko an, sisayan representative, Colonel Busita, kandidato ngo niyan sa, di ko isabi. Pero bako sa party list ngo niyan. I-particular ko ini, sisayan representative po kan party list, bako so may sadiri kan construction company digdi. May representasyon bang maray? Ini po an ilingon tayo. Nakatabang ba? Ano niya tabang? Maray pa sa ibang mga party list po tabi, igwa. So ibang mga party list, igwang tinabang. Sus Mariosi po. Ini anda inahihiling kang Comelec Anda ko maintindihan kung pinapaano kang Comelec. Pinagpaparainitan sa mga sarlayuto na bagay. Sinisibot sinda po tabi duman sa saradito na bagay, pero ini po tabi na mga drakulao na isyo na dapat po tabi na baguhon dahil ninda kaya. Urat yan po, magbabalik pa ako, ha? Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong white rose papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon,
99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, pangong kumakabloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap, gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo.
Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, liter salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar, liter Vince Baltazar na. Iboto, Vince Baltazar. Makadiyos, Patinama, Vince Baltazar. Numero 4 sa balota. Pangakonsehal sa Siyudad kan Legazpi. This political advertisement is paid by Vince Baltazar, Province of Balban. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. Monsiato sa pag-iwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo at paninindugan sa karangayan maasahan. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. This political advertisement is paid by Rodolfo, Legazpi City. Ang tuloy na pagbabago na makakidamag ng tao, mga bagong estratehiya sa pag-uswag kan distrito, nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo, pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao, sa gapos marhay ang serbisyo, pigdadangog ang boses kan mga albayano. Decidido, determinado, iboto, Kaloy Andes Loria, numero 2 sa balota. Marina. This political advertisement is paid by Caloy Loria, Province of Balban. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhing mapapakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Alright, balik ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin pira na ini. Oy, 36, 8 minutos na pala. Bakalampas an alas 6 nin pagkaaga. Sige. Yo. de kitang magiging di bukayan. Paano yan? Baga, minsan trabaho lang trabaho walang personalan. Trabaho walang personalan.
Okay? Kami digdi sa radyo kasi sa radyo kasi negosyo baga kami, business and radyo. Kan sabi ko sa indo, so gusto sa mo digdi gusto man kami. Sabo never mind. Easy. Baga serbisyo yan, parte yan kan trabaho sige. Oy, may pagiramdam giraray po yung Department of Labor and Employment na duman sa mga mga employers, tabi epektibo na ha, dapat kampit sa 15, nag-effective na, so 20 pesos na increase, ano, maubos mo pa dawan. 20 pesos si Ate Wi. Pagsimbag ko lang si Ate Wilma. Pagribat na sa maura gining taong ini. Maura gining taong ini. Okay? Sige. Anyway, sige. Ayos. Di bale. Sige. Sa kabagakaan, sa kabagasan, may kuan palan ko niyan. So ano ba yan, i-check ko muna ha kung 8 AM. Okay. Iimpa ako. Program. Okay. Okay lang yan. Bisita pa lang so Office of the Civil Defense. Tamang-tama. Kaya lang daya akong kwanta. Sundo ako alas 9. Maprograma ako. May kapihan. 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 Ganyan. Kapihan. Anyaon dyan. Juice. May kapi man. May kapi man. Kapihan. May mga guest. Tapos, ang guest ko niyan, so, Office of the Civil Defense. Aputon ko kung pa aputon ko po kung okay pa man sinda sa ano ba yon, sa private media. so saro baga kay ni si to Adornado ba? Si Adornado. Si Adornado. Abo siya kan local media abo na siya abo na siya kan media po tabing hali sa private ta. Arong sa mo nasa private. Ang gusto niya so media na sana kan kawan government. Ang problema nagdadagog ba yung radyo kan gobyerno digdi? Ang problema, kapag may calamity,
lalo na kung may calamity, piguran po nin hapot kami na mga sa private. Gusto sabihin, mas may tiwala sa muya sa tao eh. May mga chat, may mga texts, kung ano na ang kamugtakan kang panahon. So, gustong sabihin, dahil man nakakaya kan government media. Dahil man hindi nadangog. Tapos, kansuarin ka man nakahiling na government media, nagkontra sa gobyerno. Tanggal ka kaan. Maski ako, alimbawa ako anyaon dyan, diwa may nahihiling ako sa gobyerno, kay po ang kontrabaho, di man ako tamuyawon ko si Marcos, tamuyawon ko si Romualdez, nasa gobyerno yun eh. Tamuyawon ko si Dai. Di ako matamuyaw. Nata, di tapos ang birthday ko mangkaan. Di ako sa kayan maka-birthday ura akong kwarta. Taalion ako kang kwarta. Ibaga, kung nata po nagkakay ko kita bilang Port State tabi. Bilang Port State. Ibaga, ibaga, ay post so dapat ano yan, dapat po tabi may pag nag-post ka sa halimbawa kung yun na eleksyon tamay nito na kwanta iga lang taso post kan iba dahil ka mag-react dyan sa post kan kung halimbawa na-irritar ka dyan sa post kan iba dahil ka mag-react pabayaan mo sinda post ka man duman sa wall mo tapos sabi nga ni po tabi opinion mo yan maggaralangan kita kan sa tuya na mga kanya-kanyang opinion. Alat ano ini oy ora si kwan kanya-kanyang opinion maggaralangan kita tangan na day kita mag-iriwal o taminsan kita na lang ang nag-iriwal digdi kita na lang ang nag-iriwal digdi tabi hindi ganon. Ako na ba ako nakiiwal dyan bahala ka mo dyan sa buhay dito nata mabuhay kita dyan. Diba yun lang kung dumang ka na buhay sa halimbawa pag-iriba dumang ka na buhay sa kandidato talagang may nguragang ka. Day ka man kisweldo sa istasyon day ka man kisweldo siyempre makipaglaban ka o kipag-ayotan ka talagang kaipuhan na pero kami bahala ka mo dyan di ba sabi ko nga so gusto sa muya di gusto bang kami so abo sa muya abo bang kami simple as that. Di ba so sige ngunyan na Mayo 1 so ibang mga issue po na dai ko matutukar ngunyan at yan na po na alas 8 alas 8 din pagkaaga po uli po yung peso Public Employment Service Office igwabagayan ang mga LGU gabos yung LGU Albay piso Albay may job fair man kamong mga nagtara po sa college na day pa rin mga trabaho bantayan na sa po tabi din doon announcement kay ni job fair siyempre digdi ni sa Ligaspi dahil ko pa man ako asukan pero ilinuwas na po ini Labor Day o tapos kasabay dyan so Department of Labor and Employment siyempre may jobs fair magpasiniguro na kamota aloy pa man alimbawa igwa kanin target tangani na kuan dakol-dakol man resume taposan magpa-print ka
o kung igwanin barkada ka sa kamo po tabi nin magasusan, paprint na tulos. Igwan na po tabi nin police clearance, igwananin NBI clearance, tapos resume, tapos transcript of record kung ano po ang kurso na tinapusan nindo. Kung ano pinaghahanap, alimbawa naghahanap cashier, alanganin man cashier, engineer ka diyan ka sa cashier. Ilimanin nindo po, tasayang kan resume na ikakuha nindo. Dapat so tumpak duman sa sendong tinapusan. Iyo po yan ang tawan nindo kan kuan. Mga tig 10 lamang, 10 na kuan. Ang kada aplikante magpasiguro ka mong 10 na resume. Ipasa na nindo kung silisan niya on diyan na nangangaipo po na pwedeng pigiling nindo para sa indo na yan. Tawan nindo kan resume, magpa-interview ka mo. Ngani na matawang ka mo nin trabaho. Makapagtrabaho ka mo. Ngunyan na panahon na ini, dipisilon po tabi talaga ang paghanap nin trabaho. Namatian ko yan kayo to, pero ako kaya kayo to, pagkatapos ko, dahil pa ako tapos, nagtitraining na talaga ako, dahil pa ako tapos, pagka-graduate ko ng GAD, kinuan ako kan sarong TV network kayo to. Kaya makaskas. Duro diretso na. Tapos, pag nagkakaigwanin ko, imbitaran ka na. Dahil ka nag-apply eh. Imbitaran ka na. Nag-apply lang ako, digdi. After kan, after kan nagpahingalo kitang 5 years, dismiss ako nag-apply. Sabi ko, mabalik na ako sa dati ko kung saan ako. Di ba? Pero kung so inot, dahil na, pagkatapos mo naman, dahil pa nga ni ikamahali, siyempre, naaraman siguro na siyempre may mga duro diferensya. Abo muna. Oopiran ka na, duman ka na ngayon sa mau. Pagdara mo nin resume tapos application letter, sige na ngayon sa aga, magpung ka na. Yan. Pero digdi sa mga newly graduate, dipisil ang paghanap nin kuan, lalo na kung dahil pa kamong mga experience. Ang lamang digdi, so experience ya. Ang may lamang. Pero, sabi ko sa endop, kaya nga nga fresh graduate. Depende yan sa sendong kakayahan, tapos magsulot po tabi nin matanos, na kuan, so presentable kita pag kita nag-apply nin trabaho, tangani na tangani po tabi na makatrabaho kita. So sabi nga ni po tabi, karori respeto. Presentable. Yan. Presentable po. Yan inaday kita nin kuan. Okay? So anyways, alat ko na ta Sige. At alat ko na ha. Kauntang ko nagaydan report digdi. Si Nestor Kakitla nasa linya, asphalt overlay pinahusay ng land travel o unland travel sa Maharlika Highway sa Trento Agusan del Sur, natapos na ng DPWH. DWGO Live Report. Nestor, Kamin. Nakompleto na ng Department of Public Works and Highway ang preventive maintenance work sa Agusan Davao section ng daang Maharlika sa Barangay Kapatungan, Trento, Agusan del Sur na nagbibigay daan para sa mas ligtas at mas maayos na karanasan sa paglalakbay sa mga motorista. Sa ulat na isinmitigi na DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Mindanao Operation Eugenio Putzpipo Jr. ni DPWH Region 13 Director Alex Ramos na ang 4.80 lane kilometrong asphalt overlay project ay bahagi ng komprehensibong pagpapalawak at pag-upgrade sa kahabaan ng Pan-Philippine Highway na kilala rin bilang Maharlika Highway, ang pangunahing transport backbone ng bansa na nag-uugnay
barangay sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang saklaw na mga gawa ng natapos na proyekto ay nagsasangkot ng paggamit ng mataas na kalidad ng asphalt overlay at mga marka ng pavement upang matiyak ang pinabuting kaligtasan at tibay ng kalsada. Sinabi ni Regional Director Ramos, sa pagpapatupad ng proyektong ito, hindi lamang inaayos ang umiiral na infrastruktura, kundi pinatitibay din ang bisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isang bagong Pilipinas kung saan ang mga network ng kalsada ay nagbibigay daan sa mga tao na pinahuhusay ang kanilang kalidad ng buhay at pagtaas ng mga lokal na aktibidad sa ekonomiya sa buong bansa. Ipinatupad ng DPWH Regional Office 13 ang Asphalt Overlay Project ay pinunduhan sa ilalim ng 2024 DPWH Regular Infrastructure Program sa halagang 44.3 million mula sa DPWH Central Office. Ako, si Nestor Kagitan, nag-uulat sa mga panig na mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Salamat, Manong Nestor sa report. Ari dyan sa DPWH. DWGO Live Report. Alright, so ikaw na kita ni pira na ni 55 minutes lampas ang alas 6 din pagkaaga, pero may report pa. Balikan tagiraray si Nestor. May gusto ng tawong ini sige. DWGO Live Report. Bureau of Customs lumahok sa World Customs Organization na ginanap sa Seoul sa South Korea. Nestor, good morning. Please come in. Ang mga delegado mula sa Philippine Bureau of Customs sa pangunguna ni Enforcement Deputy Commissioner Attorney Teddy Rabal ay lumahok sa World Customs Organization Drug Enforcement Customs Experts Workshop na ginanap sa Seoul, South Korea. Inorganisa ng WCO at ng Korea Customs Service ang workshop ay nagsisilbing plataforma upang talakayin ang epektibong pagpapatupad ng operasyon na nakatuon sa pagbabahagi ng katalinuhan sa mga pamamaraan ng high-risk na trafficking ng droga. Sa pambungad na pananalita, pinasalamatan ni Deputy Commissioner Rabal ang mga organizer at binigyan diin ang kahalagahan ng workshop. Ito ang dahilan upang ang pakikipagtulungan na ibinabahagi sa pambansang ahensya ng droga at mga international na kasoso sa ASEAN at Asia Pacific region. Patuloy na binibigyan diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahalagahan ng pagpapalakas ng seguridad sa hangganan at international na kooperasyon sa pagtugon sa daigdigang banta ng droga. Ang pakikilahok ng BOC sa high-level forum na ito ay upang paigtingin ang mga aksyon sa pagpapatupad at itaguyod ang pambansang seguridad. Sinabi ni BOC Commissioner Bienvenido Bien Rubio, habang nagiging mas komplikado ang likas na katangian ng mga transnational na krimen, ang Bureau of Customs ay dapat mag-evolve sa mindset at pamamaraan. Ang workshop na ito ay nagpapatibay sa determinasyon na ituloy ang progresibong pag-unlad ng mga estratehiya sa pagpapatupad. Mula sa BOC, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa mga panig na mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Sige. Ngani na kuha na. Alright. Sige. So, anyway,
Sabi ni Senador Tolentino, dakulon na ngayon troll farm hali sa China. Grabing troll ni, grabing troll. Patrol troll. Sige, fight sa nakamo. Ansaro na tao, an account gid mga 1,000. Sige sa nang gulping cellphone. Siya ang operator, gulping cellphone. Saka. Nakamonitor sana sa post kan amo o kaya nakamonitor sa post kan kalaban. Pag nagkuan gabos na cellphone gagamiton niya, gabos na ka. Gulpio noon. 1,000 so ay 100 account. 100 boto duman sa online. Pag boto, saro man sana. Ege, maparam na ko ha.